Nihin zanlei caan ah ngaihchiatnak i hrawm ṭhan kho ding in caan ṭha kan petu kan Pathian amin thangṭhat um ko seh. Nihin i kan liamtakmi kei cu sayamah tiin ka auh lai zeicahtiah cun anih hi Laitlang ah ṭha tein sayamah a rak ṭuan i a pawngte ah a rak um balmi ka si caah nihin ni tiang hi ka thinlung ah sayamah ti hi a um peng. Cucaah nihin i a kan liamtakmi sayamah Sangpawng hi hika i a chuahṭi a u a nau a fale cingla rualchan khuami vialte an ngaihchiat lawng si loin hika ummi kannih Khrihfabu ZBC Khrihfabu hrimhrim hi kan ngaihchia taktak timi kha vun chim ta ka duh. Cun atu i kan liamtakmi Sama Sangpawng hi A nun a nem, a hmurka a thlum, mi he aa chawnhbiak tikah a hmai a panh zungzalmi kan nu a si. Cucaah nihin ni hi kan lung a kuai, kan mitthli tla dih. Nihin zanlei caan ah kan miphun hawi a simi Indiana khuasa kan nu kan pa hawi le kom kan pastor te tampi nan mithmai kan in hmu hna. Cu lawng si lo state dang in a rami kan nu kan pa hawi le kom cingla rualchan nan mithmai kan in hmu hna i kan lung ai lawmi kan hna a ngam ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Baibal kaa thimmi pakhat ka vun rel lai i cu dih in hramthawk thla an kan campiak te lai. Hramthawk thlacamtu kha cungkai din kan sawm. Ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo, ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thih ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thih ah siseh, Bawipa ta kan si. Caan ngeitu vialte kha a cunglei in project an kan hruai te lai kanmah le caan te ah khan hman khawh cio kan i zuam lai ti kha ka vun in sawm ta hna. Tu cu thlacamnak caan si lai. Thla cam hna usih. Dawtnak le velngeihnak he lam kan hruaitu kan Pathian Bawipa hmasabik kan min thiang thangṭhat ko seh. Ngaihchiatnak kan ton i lawmhnak kan ton caan zongah Bawipa na kan umpi zungzal ti kan hngalh caah kan lawm. Tuzan caan zongah dawtu Pathian Bawipa vawlei cungah a har bikmi Bawipa ngaihchiatnak kan ton lio caan a si. Sihmanhsehlaw dawtu Pathian Bawipa hi ngaihchiatnak chungin nangmah nih na kan telpi zungzal kan hmuh tikah kan lawm. Tuzan caan zongah dawtu Pathian Bawipa hi na fanu Pi Sangpong nih Bawipa vawleicung nunnak in a kan kaltak tikah Bawipa taksa sinak in kan ngaih a chia i Bawipa sahlawh rualchan si hna seh, Khrihfabu si hna seh, khual rammi si hna seh, ngaihchia in an um lio si. Dawtu Pathian Bawipa tuzan caan ah Bawipa hika hmunhma rami vialte na fale hna nih na sinah thla kan camnak, na sinin thawngṭha kan thei laimi siseh, Bawipa na hla thiang in siseh, caan kan hmannak vialte hi thluachuah rak kan pekpiak law ngaihchiami chungkhar vialte caah hnemtu ṭhabik ah rak kan hmanpiak in Bawipa kan caan chungah na daihnak an lam kan hruai hram ko sawh tiah kan nunnak kan caan vialte na kut chungah pek in a kan dawtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Pi Sangpawng nih liamtak i a ngaih a chiami chungkhar lai Khrihfabu he ngaihchiatnak i hrawmṭi dingin a zan hnihnak a rak kan chuahpi kan sinah a rak i tel khomi zumtu u le nau nu le pa nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan caan ah pastor te caan a kan hman piak tu le thawngṭha kan chim dingmi thla kan cam dingmi vial a cam dingmi vialte le hika hin tanglei ah ṭhumi kan pastor te zong nan mithmai kan in hmuh hna caah kan i lawm tuk. Pathian nih nan rianṭuannak ah in hmang chin ko hna seh, thlua an chuah chin ko hna seh ti kha hun chim ka duh. Tuzan hi ṭhutpinak hmun hnih ah aa tong sual i nan theih bantukin ICBC member a simi Pu Ceu Nawl Thang Congthia kan unau tuzan hi an ṭhutpi ve hmun hnih ah kan i ṭhen. Sihmanhsehlaw minung hi vialte hi nan rak chuah khawh caah kan i lawm tuk. Cu kong he cu he pehtlai in cun kanmah pastor te chung zong hin vun tenh ta ka duhmi cu atu i khatlei ah kan liam tiang Pu Ceu Nawl Thang kha kan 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 pastor Reverend Ngun Kham he unau naihniam an si caah anih hi thaizing hi pastor ohoi le nih kalei khin zei khom song ah ruak va hum te ko tiah kan ti i a mui nan hmuh lo tikah nan khuaruah har hlah seh, theithiam hram u ti te kha zaangfah kan nawl hna. Cun Sia David Lian kha nan hmu lai lo, a theimi nan um lai, thei lomi nan um lai. Dallas nih mino camp an sawm i mah kha kha camp hmun zong kha an hlan dih cang caah pastor te kha a kan hal ko, ka kal lo ah ṭha hnga maw tiah kan tampi ko i Pathian nih kan umpi ko lai, zei khom song ah Pathian rian pei cu tiah va kal ko kan ti i a kalmi si. An mui nan hmuh hna lo, nan hlam hna tikah khan nan khuaruah har hlah u, theithiam hram hna usih, thla campiak hna usih ti te kha hun chim ka duh. Pi Sang Pawng le hika hin a unau simi ka u Mang Khup Lian nu hi ka mitthlam hin an cuang zungzal. Ka han ka u Mang Khup Lian nu cu ṭhu ko. Pastor nih kan chawnh hna ah hin hoinak an aa lawm deuh mi an lo. An mithmai a pan tuk i e ka mitthlam ah cuang zungzal ka chawnh a caan caan ahcun an pahnih in an ra ṭi tawn i aho deuh hi dah an i lo tuk i aho deuh dah ka nu Mang Khup Lian nu si i aho dah Cerku pi si ti khi ka vun thlei ka dan khawh nek hna lo caan khi a um. An pahnih in an mithmai pan tuk i tu zong hi a kan liam takmi ka nu hi ka mitthlam ah a cuang ngaingai. Pastor te a kan dawt, hawikom zong a tlaihchan, mi a chawnh biak hna tikah ho paoh a kan tlaihchan i Khrihfabu nih hin kan hlam ngaingai ti hi a hun chim ka duh i hika hin tantakmi chungkhar zong nanmah lawng ngaihchiami nan si lo. Nan nu hi kanmah kan nu zong si, nan pi hi kanmah kan pi zong si ve, kan ngaih a chia ve, kan tlaihchan ve, kan hlam ve. Atu cu a biakmi a pa Pathian sinah aa din cang i kannih nih kan ton khawh rih lomi Jesuh Khrih kha a mit in a va hmuh cang ti kha kan lung chung te ah zeitik hmanh ah philh lo in ruat hna usih law cuticun thazaang i lak hna usih ti kha hun chim ta ka duh. Thaizing kong tlawmpal te hun nolh ka duh. Pakua le cheu in pahra tiang ruak zoh caan si lai. Pahra in 12 tiang service si lai i pakhat ah thlan hmun ah Calvary ah caan hman a si te lai. Khonhhal a duhmi tete catial piak a hlei khun in duhmi tete nan um si ahcun keimah zeitik paoh ah chawnh khawh a si. Thaizing zong service dih in hika hin ka um ko lai i a herhmi paoh kha rak ka chim law ca kan tial piak te hna lai. Cun zapi ruak hummi kha ka khin a hmai ah khonh ca kha funeral home lei nih an rak put te lai, cu te zong cu i lak khawh cio si te ko lai timi te kha hun chim ka duh. Nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Sifak mirum thleidan um lo nunnak par dawh tlan in an leng vancung ram ah vanram nuam ah rawl ṭam tihal chun le zan thleidannak um lo chaw le va le rumnak zeihmanh an her ti lo. Cu hmun nuam cu kan ram a si, nikhat khat cu kan phan te lai. Ka hngak hlang e, ka bawi remi khua thianghlim cu. Nitlak lo ram Zion khuapi mithiang lennak Ka Bawi Jesuh mui kan hmuh lai lawmnak tling lai. Khi ram nuam ah tar um ti lo, dam tlin lo nak hmu ding um lo. Cu ram phak cu lungdu vialte a tling cang la. Vanram nuam ah rawl ṭam tihal chun le zan thleidannak um lo. Chaw le va le rumnak zeihmanh an her ti lo. Cu hmun nuam cu kan ram a si, nikhat khat cu kan phan te lai. Ka hngak hlang e, ka bawi remmi khua thianghlim cu. Zumtuar a ṭap zumtu no i lawm cang u. Kal cia dawtmi mithiang hna cu khi ram nuam ah tu fanau thang ṭhat hlasa in nuam le lawmnak in an khat e. Kir an duh lo, an ngai ti lo hi leiram hi. Vanram nuam ah rawl ṭam tihal chun le zan thleidannak um lo. Chaw le va le rumnak zeihmanh an her ti lo. Cu hmun nuam cu kan ram a si, nikhat khat cu kan phan te lai. Ka hngak hlang e, ka bawi remmi khua thianghlim cu. Vanram nuam ah rawl ṭam tihal chun le zan thleidannak um lo. Chaw le va le rumnak zeihmanh an her ti lo. Cu hmun nuam cu kan ram a si, nikhat khat cu kan phan te lai. Ka hngak hlang e, ka bawi remmi ka thianghlim cu. Ka hngak hlang e, ka bawi remmi ka thianghlim cu. Hallelujah caan ṭha caan sunglawi ka nau Bawipa sinah a kal ni zongah hi tlukin mi tampi nan caan pek in chawva pek in hika hmun ah hin nan rat khawhmi hi ka lawm tuk. Bawipa min thiang thangṭhat in um ko seh. Zeizong vialte kan tuahmi hi mithi inn hna kan kal khawhmi Bawipa dawtnak thawng si caah ka lawm. Ka nan zapi tein Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Keimah hi pawngpawng a nau tiin an ka ti zungzal i tuzan caan hin cun ṭha tein i fiang veo le a u tu ka si. Keimah hi ka nunzia in siseh, ka zeizong vialte hi pawng sinak i ngakchia deuh ka lawhnak hi a tam tuk. Zei ti ahcun kei ka chim ding cu a zawtnak kong le mei hna si ti loin a fale an chuah hlan kong te hna kha kan hmet lio te ah hin mah kong te kha ka vun chim lai. Rak ka ngaithiam u. Caan hna a sau sual si ahcun rak ka ngaithiam ko u. Bawipa a ṭha tuk. Pawngsi hi hi bantukin sau zawt loin Bawipa sinah aa dinhnak zong hi ani hi a hme tein midam lo si. Midam lo simi kan hmet lio ahcun ka pa le ka nu nih a dam lo fakpi in chawn hlah nangmah na holh hrang tuk i na nau ma tin ti lengmang hlah a ti. Ahcun ani cu mah kha ka nu le ka pa nih an ti cang ka kha a mitthli te a thlak i a ṭhu i ma tin ṭhu ko i ma kha kha atu ka vun ruah ṭhan aw ka nau hi a hmet tein a rak celh hrimhrim lo a lung nih hin ti bantuk ka lung a fiang chin lengmang i mah ti a si cang ka hi vei mah ti a si cang ka hi ka ngaih a chia tuk i mah ti a si lai ah hin ka fanu ni ṭial sinin bia a ka cah. A ka cah ti cu kan i ton ti lo caah khan bia a ka cah ti ti ko ning law na ni fung a ka chawn duh lo a rat zong a ra ti lo a ka leng ti lo ti khan a ti. Vei zei zei dem cu a chim duhnak sing ha ka ti fung zong a ka chawn ti lo e. Len zong ah ka leng ti lo ee ti ma kha ka lung ṭha hrim lo i ruah lo pin sizung kha kai tikah khan aw ma hi hi vei ka ti i mah khan ka thinlung kha a ka vei tuk i sizung a kai mi hi ka thin hi a vei tuk a lau tuk Pawngsi hi zeitin dah si hnga ka ti ka thin a lau tuk i ka theih cang ka kha zan lei ah khan Easter rak ka kalpi ka ti kan kal tikah khan a lungte khi tlawmpal cu a fim pah ko i ka vun tongh i vei na dam ko hi ta zeidah ma cu cu fung cu na ka chawnh nangmah nih na ka chawnh ko lo ma cu ni ṭial na ka cahmi cu ka ti nan fung zong ka thei lo cu ta a ka ti fung zong ka thei ti lo ti khan a ka ti tikah khan aw ka ti a pawng te um hi ka duh peng i vei Keimah hi ṭah ka hmang tuk i vei rak ka ngaithiam ko u. Ka ṭap lai lo. Ka nau cu Bawipa sinah a din timi kha ka lung nih a theih ko i ka ṭap lai lo. Bia zong saupi ka chim lai lo ka ti tikhan aa peh lengmang i hlan lio a dam lonak kong zong ah hin vei vun chim rih ka duh ko na khan ka chim ti lai lo. Hika hmun ah hin dam tein nan rak phan cio i ngaihchiatnak kan ngaihchiatnak nan i hrawmmi te hi Bawipa nih nan thinlung chungah rian ṭuan i kannih santlai lo sinah hi bantukin dawtnak thinlung he tuzan zong zahan zong zan fatin te chun zong ah dongcat lo nan kan ratpi mi te hi ka lawm tuk hringhran. Bawipa a ṭhat tuk caah a si. Kei biachim zong ka thiam lo i a hmet lio zong ah hin vei biachim ka thiam lo ruangah hin a thin ka hunternak hi a tam tuk a tam tuk hringhran i asinain ani cu a thinlung zong ah hin zeihmanh um ti lo a hlan bantuk tein um peng ko ve a dam lo tuk ruangah hin ka nu le ka pa nih mi dam lo si an timi te kha a dam dam lo zong hi kan thei lo nain kan nih cu kan hmet lio si ve vei kan ti zei bia zong hi rian te hna zong hi fang ka suk zong hin rak ka suk pi ti zong hin ka ti ah hin ka pa hin rian zong fial tuk hlah re theih ding zong si lo re theih si ahcun ti khan ti kan inn ah saya pahnih an um i kawl hna pahnih mah khan i khan an zoh lengmang tikah keimah upa bik ah pa cung ral cung si mithi ral cung si a changtu ah keimah ka si tikah khan Keimah hi mikir ka si tikah Sui Khen hi upa bik a rak si, Sui Khen nu, Sui Khen pa an ti hna. Ralcung nu, ralcung pa ti zong khin cheu nih an ti. Asinain ma cu Kawl hna pahnih nih cun mah hi an dawtmi te si hi a ṭhat tuk caah maw, aa dawh tuk caah maw, ma tin an dawtmi an ti ma zeitin dik. Ka nu le ka pa hi kanmah min in auh ti loin pa cung le keimah min auh loin Sangpawng nu Sangpawng pa tiin mah cu Kawl hna pahnih nih cun an auh i kum hnih chung an um chung hi ma ti te cun a cheu nih cun Sangpawng le Sangpawng nu le Sangpawng pa ti an auh mi hna a si. A hme te hin a dam lo zong si amah hi mi lungdai mi dai te khi si timi te ka vun chim ta ka duh. Ka fale an chuah hlan i thil a simi te kha ka vun chimmi si. Ka lawm tuk hringhran. Tuzan caan nan rat bantuk in thaizing lei zong nan ra hrimhrim lai timi zumhnak ka ngei timi te ka vun chim ka duh. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Keimah tlawmpal te. Tuzan caan ah kanmah santlai lo unau hi bantukin ngaihchiatnak kan ton tikah Indi khuachung Khrihfabu kip nu le pa u le nau hi vialte biakinn khat tein kan ngaihchiatnak na rak kan hrawmhpi tikah hin ka khuaruah hi har pah. Aw, kannih unau hi san kan tlai lo na tein hi dawtu pe dawtu tampi pe kan neih hi ti ka hmuh tikah hin Pathian cungah kaa lawm i hika nu le pa nan zahpi te cungah kaa lawm. Cun hika hi upat awk a tlakmi ka pa le kan pastor vialte cung zongah kaa lawm. Nifatin te Khrihfabu caah nan temtuarnak, rian nan ṭuannak, khua nan khannak vialte Pathian nih an theihpiak ko hna. Pathian tu nih nundamnak, nun khuasaunak, thluachuahnak in pe ko hna seh ti hi ka nu a thlacamnak si i kanmah unau thlacamnak zong a si. Cun a hlei in kanmah ZBC Khrihfabu keimah ani in ka chim si ahcun keimah hi ka pumpak chambau ruang le tlamtling lo ruangah Khrihfabu hmanh ah hin ṭhatnak a pal ti hmanh a tuah khomi minung ka si lo. Ka ṭa le zong cu ṭhiamṭhiam. Ka hin ka ṭa le pahnih le keimah kan um. Asinain kan pastor te tiang kan pastor le in Khrihfabu tiang ka nu sizung zarhkhat chung a umnak ah dongcat loin nan kan veh, nan kan zohkhenh. Ka lau. Aw, Pathian na kan dawt taktak hi ta ka ti. Cun Khrihfabu nan cung zongah kaa lawm. Hihi kan santlaih lonak zohpiak loin mihi Pathian nan dawtnak nan langhtermi Pathian nan dawt caah a si timi hi ka hmuh tikah nan cungah kaa lawm tuk timi kha chim ta ka duh. Cun ka nu hi ka nu a zawtnak kong cu tampi ka chim te lai lo. Ka u le zong le tampi nan theih dih cang ko i pakhat te chim ka duhmi cu ka nu hi a fale caah a fale a cawmtu lawng a si lo. Ka nu hi ka pa tiang Jongsia ṭuan kho dingin ka pa tiang he a zohkhenhtu ka nu si. I ka pa zong nih hin a upatmi nu a si. Ka nu le ka pa hi kan ngakchia te ah hin voikhat te hi ṭhalo lak te an ri i sik hi ka theih. Mah voikhat te hi khuabung kan rak um lio ah a si. Mah lio cu ka nu hi khua ka rak tli lai tiah a rak i tim i mah khi ka nu kha thar in ka hal ṭhan tikah a ka chimh. Mah ti cu ka nu le ka pa he an ri i si hi voikhat ka theih si. I kan van ṭhang i pakhat le pakhat hi an thinhun aa kenh zungzalmi an si. Ka nu ka nu a thinhun ah ka pa nih a kenh, ka pa a thinhun ah ka nu nih a kenh. Ka chim duh bikmi cu ka nu hi ka pa ka pa hmanh nih hin a upatmi nu a si timi te kha ka chim duhmi si. Cun ZBC Khrihfabu hi ka nu nih hin a thisa in a nunnak in a zeizong vialte a dawt. Kan pastor le zong hi atu kan senior pastor le bang cu a fa bantuk, a nau bantuk in a ruahmi si. Bia pakhat a chim tikah a lung a tlin lo ahcun a kong a kong chim a duh lo. Koi thla ma tin a chimmi kha ka duh lo kha tiah amah hmaiton bak in a chimmi si. Ka chim duhmi cu ZBC Khrihfabu hi ka nu nih hin a thinlung dihlak in a dawtmi si. Pastor vialte zong ka nu nih an dawt dih hna. Thla an campiak zungzal hna. Pastor kong ceih zong a duh lomi si. Pastor cu an kong ceih ding si lo, thla kan campiak hna la ti zungzal tu si. Timi hi cu ZBC Khrihfabu nan dihlak cungah kaa lawm. Cun pakhat chim ka duh rihmi cu Khabung ka khuami hna kan khuami hna kan nih hi 96 ah Thantlang ah kan rak i ṭhial. Ah kan chim ko ahhin cun Thantlang ah hin kan ṭhannak a si kan lung a fimnak ka ti lai cu. I Thantlang hin khua kan sa i Khuabung caah hin ka nu le ka pa nih hin Khuabung hi an dawt maw an ruat maw an ruat tuk. Asinatein nei le chia chawva zeiti hmanh in an duh ning hi zeiti hmanh an tuah kho bal lo. I tutan ka nu hi bantuk a ton tikah kan khuami dihlak nan kan chuahpi nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Cun kan khuami hi kan chungah kanmah unau lungthin chung zongah nan um zungzal kan din ruat zungzal hna timi kha chimta ka van duh. Lunglawmnak a si ah ka ngaihchiatnak a si ah chim ka duhmi hi ka chungah tam tuk ko sinatin ka hmur le ka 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 lei ka dang le a tlin lo i nan zapi ti te cungah kanmah unau nih nan cungah kan i lawm timi te kha ka bia ka donghter ka lawm. Tuzan chan ah ngaihchiatnak a kan hrawmpimi hawikom chungkhat rualchan Khrihfabu nan zate cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha vun chim ta ka duh. Keimah hi ka vun dir i nan a khuaruahharmi zong nan um lai. Mah hihi ka far le ka far an si caah khan kan pehtlaihnak te kha ka vun chim ta lai. Kei keimah hi atu a thimi kan unu he hin kan nu le unau an si. Mah chung hi ka nu pahnih keimah ka nu hi ngakchia deuh si annih an nu hi upa deuh si an ṭa ah a kan thi tak cangmi kan pu Mang Hlei si. Cun an pa nih a thih tak hna hnuah kan pu kha a thih hnuah kan pi kha va dang a ngei i fa pahnih a ngei hna. Mah he cun an zate panga an si. Atu hi ka hi a dirmi hi kan nu le i an pu kan pu si mah hi kan pu taktak si. I kei hi Zephai ah kan um i kan nu le chung hi Zephai zong an si lo, Khuabung zong an si lo, Lungcuai an si. Lungcuai a khua a sami an si. Lungcuai an pu hi Lungcuai bawi si. Lungcuai bawi si atu ka, ka unu an pa hi Khuabung a si, Khuabung ah um i keimah ka nu hi Zephai ah va a ngei. A vapa nih a thih tak i a thih tak hlan ah fa pahnih a ngei. Mah hnu ah cun ka pa nih a ṭhit ṭhan i keimah hi a ke ngeimi ka si. Kan pu le hi atu an phun cu Khen bawi an ti hna i Lungcawi bawi an si. Mah ka pu le zong hi a pa le hi Zephai ah a rak pemmi an si. Lungcawi in a chuakmi an si timi kha vun chim ka duhmi si. I a toite keimah cu ka chim ko lai amah hi nangmah nih chim ko lo keimah hi chim zong ka thiam lo ka ti a upa deuh pin si su zeitin chim hmanh ah nangmah nih chim ko ka ti ca khan keimah nih ka chim i timi zong kha vun chim ka duh fawn. Kan unu kong hi vun chim ahcun kan unu hi kei hi ngakṭah ka si ngakchia te ngakṭah ka si tikah khan khuabung ah hin ka va tlawng tawn i kan nu nih cun a ka dawt ngai ve i makha A ṭapa hi zungceu an si, keimah ṭhikhat si. A ṭapa he cun a tlongleng ṭimi kan si. Khabung ah khin ka ruah keimah zong khi ka nu le hi khabu ka nu hi khabung si tin ka ruah ka ngakchiat lio ahcun khabung a chuakmi ka si rua tiah ka ruah i khabung ka hmuhmi na paoh khi ka pu le ka chungkhat in ka rak ruah dih ko hna. Ka upat deuh hnu ah khan ka rak theih i a van ah khan Thong Uk hei ti bantuk te pawl khi keimah chungkhat taktak bantukin ka ruahmi hna an si. Hakha ka um zong ah khin Hakha a ummi khuabung pawl khi ka chungkhat ah ka rak ruahmi hna an si timi zong kha vun chim ka duh. Atu kan unu hi ngakṭah ka si tikah khan a rak ka dawt ngai i a aw hi a thlum tuk i khuaruahhar khi si. Zapi nih theih si ko. Mi a kan auhmi le mi a kan vemi khi thinhunnak pakhat ngei lo. A lungput hi a thianghlim ngai. A dang sama te cu sama an ṭuan tikah khin an i uap ah. A muisam te zong hi amah tok in a za ngai ko. Nain uarnak pakhat hmanh ngei lo. A cheukhat sama te hna cu an pawngkam ah si an ngeihmi kha anmah an i lak i zeitin dah phaisa ka kawl lai ti bantuk ruahnak an ngei. Asinain kan unu hi bantuk ruahnak ngei lo. A vapa zong hi saza chum he si congsa congsia si cong o tiang a vemi si. A nu vate hin mi ṭha an si. An thi caah khan ka ti mi si lo. Zapi nih a hmu bal mi nan tek na mi ṭha an si. Kan unu hi a rak to ngai ka tin a fale hi a dawmi pakhat hmanh an um lo. A nu an tluk mi an um lo ka khuaruah har. E tin mah hi ka unu le ka pa ka upa hi an za ngai ko nain a fale hi ma tluk an daw hnga lo tiah ti tiang capo ka ti. An lungput zong hi a nu le pa cu an tluk hna lo. A nu le pa hi ve mi ṭha bak an si. E Pathian nih a dawt hna i kan unu zong hi 76 tiang Pathian nih a dawt i atu kan unu chim bantukin a si fak ko kan ti kan ti nain a vapa a thi hnu ah Malaysia te hna a ra Malaysia in America te hna hika ah phan i kan unu ka tlaihchan bikmi ka sian lo bikmi cu a nau le a chungkhat pawl kha thla kan campiak mi si. Kan sunghnak fak bikmi cu thla kan campiak tawnmi kan sung. Miphun caah thla cammi si. Fale caah unau caah thla cammi si. Mah khakha kan sunghnak bik si. Voikhat cu voidang ahcun a zaw ko nain siizung phan bal lo. Voikhat kha emergency siizung ah a phan i kha ka pu ni ni nih ka pu ka nu siizung ah um ee a ti. Ka va kal i zan hnih zan khat ma riah zan hnih ma riah ka va kal i a ka hmuh i aa lawm ai ka ṭha te ka ṭha te na ka zoh ka ti. A mithmai ka zoh i aa lawmh ning khi zei keimah nih zeihmanh ka tuah piak khawhmi pakhat hmanh um lo. Mah tluk in ka unu nih mah tluk in ka lenmi aa van lawmh ning kha atu ka ruat i ka van ṭhat ning cu ka ti. Tangka tlawmte hi ka pek i ai aa lawmh ning khi a hman ma hmang mal hmang lo ka ti lo. Aa lawmh ning khi ka ruat i aa ka van a ṭhat ning i ka unu mah phaisa ka pekmi aa lawmmi hi ka ti ka lawm taktak. A hnu ah a dam lo timi kha ka theih i ka va zoh tikah cun a holh kho ti lo. A holh kho ti lo i ka tunu te nih khan ka pu ra hi na theih maw ti na kut na theih si na kut thlir ti a kut te tin a thlir aw a ka theih ko hi ka ti ka ra hi ku ka ra he ka rak zaw he ka ti na ka theih ko lo mei ti kan theih ko a kut te a thlir mah kha ka si. Pathian nih a dawt ko ka timi cu cun a fale zong a dawt ko hna ka timi cu stroke timi kha a si tikah a thluak lei in a si tikah khan ka khat le a kut kha a ṭha sai ti lo exercise te hna an tuahter mah kha a zaw ṭhan i sizung an chiah i vun dam selaw stroke timi cu a har tukmi si zeitluk in dah cawngh har hnga A zun le ek hmanh kha kal kho lai i zeitluk in dah amah zong a harh hnga, a fale zong zeitluk in dah kan tem hnga, chungkhat zong. Asinain Pathian nih mah kha ṭha lo ti atu ah amah nih a auh i a thihmi zong kha zeitin na si sizung ah cu an chiah i kan zoh cio i voikhat cu ka zoh i lut khawh a si lo ti ka lut lo. A donghnak ah na va lut ve ko an ti voikhat ka zoh ka kir ṭhan. Ka va zoh ṭhan cu kan zoh lio bak ah khan kan zoh lio bak khan a thi kha ṭum thluahmah ṭum thluahmah i a dai ko. Ka zoh i ka lung ah chuakmi cu aw hi bantuk thi hi pei thi a nuam tak lai hi mah tin thi ahcun thi thi ding pakhat ma um lo ti. Ka kum hi 60 le kum nga kum ruk si tihin a thi sawhmi zong ka hmuh hna. Sizung zong a thimi hna hi tampi ka hmuh hna an tampi. I ka unu a thimi kha ka zoh tikah khan a dai bakin a dai tikah khan aw hi bantuk thi hi cu i thim ding bak pe si hi ma hi pati hi Pathian nih a lak timi hi ma hi pe ko i dai te khin zeihmanh a cawl hrim a cawl lo a lung zong a cawl lo a kut zong a cawl lo a dai te khin a dai mah kha kha aw Pathian nih a lakmi si ko Bawipa sinah a dinmi Bawipa nih Bawipa aa bochanmi ca cun mah kha si ko timi kha ka lung ah a chuak ngai timi kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si lunglawmnak tampi ka ngei. An dihlak thla kan cam hna lai. Kan nunnak a ngeitu le a kan daw zungzaltu Bawipa kan Pathian. Tuzan caan ah Bawipa na fale hna na hmai ah kan hung chuah le Bawipa hmunkhat te ah hika hin Bawipa ZBC biakinn pi chungah Bawipa kan i pumh kan i khawmh hi Bawipa kan Pathian Khrihfabu nih program a rak ngeih ciami a si lo i chungkhar zong nih rak tuak rak tan ciami a si lo i rak hngalh cia chungmi zong a si lo. Nangmah khuakhan lairelnak chungah le Bawipa kan Pathian nangmah program chungah Bawipa na fale hna hika hmun ah kan i ton a si ti a thar kan hngalh ṭhan caah Bawipa na cung lawmhnak tampi kan ngei na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Kan Pa kan Pathian nunnak ngeitu Bawipa na sinak cu tuzan caan ah Bawipa a thar in kan thei ṭhan. Zeitintiah Bawipa na, fa, na fanu na dawtmi na tlanh ciami nangmah thisen man a simi Pi Sang Pawng cu Bawipa kan Pathian 76 tiang Bawipa vawlei ah nunnak thaw na hlanh i ri na khiahmi a phak ve cang caah Bawipa kan Pathian nangmah plan le Bawipa nangmah caan khiah ning tein tuzan caan ah Bawipa hi vialte na hmai ka hun chuah hi a si. Mu kan Pathian Bawipa kan dawtmi kan nu kan dawtmi kan u kan dawtmi kan sayamah kan dawtmi kan pi a simi le kan Khrihfabu member a simi le kan miphun kan i bochanmi suttung bantukin Bawipa khua le ram ca a rak dir i sifak santlai lo tampi a rak cawng hram zohkhenh i cuticun Bawipa kan Pathian mi ca ṭhatnak tampi a rak tuah i nangmah lamkal sinak kha Bawipa hmun kip te ah kan hmuh khawhmi nangmah fanu a sinak kha maw kan Pathian Bawipa tuzan caan zongah a thar in Bawipa kan ruah ṭhan tikah hin Maw kan Pathian Bawipa, na fanu hi vawlei ah chuahchan ngei, nun man ngei a si i Bawipa kan Pathian, nangmah nih nangmah aiawh ah Bawipa na thlahmi le na hmanmi le Bawipa thlaw na chuahmi a si hrimhrim ti kha a thar in kan theih ṭhan tikah Bawipa na cungah lawmhnak tampi kan ngei na min thiang kan in thangṭhat fawn. Kan Pa kan Pathian, vawlei a si caah Bawipa zungzal nun awk kan ṭha lo i Bawipa anih cu nangmah sinah a rak din chung cang. Asinin kan ruah tik zongah Bawipa kan Pathian nangmah hrimhrim nih a donghnak a thaw tiang zong Bawipa na kilve nih cuticun harnak um lo tein retheihnak um lo tein Bawipa dai tein nangmah sinah Bawipa na lak i cuticun Bawipa na ṭang nem ah na dinter ti kha kan hmuh tikah Bawipa a ca cun kan hna a ngam lung a ṭawm awk pakhat men kan ngei lo lungretheih awk zong pakhat men kan ngei lo i Bawipa kan Pathian hnangamnak in Bawipa kan khat. Nikhat khat ah kannih zong kan kal te lai. Bawipa kan Pathian vancung in a rak kan dongtu le van kutka in Bawipa rak kan dongtu a si te lai ti kha fiang tein kan hngalh tikah le atu caan thengte zongah Bawipa kan Pathian van mithiang hna rel cawk lo he nangmah thangṭhat in Bawipa na hmai ah lunglawm tein Bawipa nangmah cu sunparnak aan pek i aan thangṭhat ti kha zumhnak mit kan hmuh tikah Bawipa a ca cun kan hna ngam dih cang. Bawipa sihmanhsehlaw tantakmi kaltakmi a fale tu le vialte ca Bawipa thla kan cam. Bawipa nu le fa i ṭhennak a fak. Pi le tu i ṭhennak a fak. Bawipa kan Pathian u le nau ṭa le far i ṭhennak a fak. Kan Pa kan Pathian vawlei ah kan hmu ṭhan lai lo tiah kan ruah tikah Bawipa kan Pathian kan ngaih a chia kan mitthli a tla. Ani nang Bawipa kan ruah tikah le vawlei rak tlonlen lio i Bawipa ṭhatnak a tuahmi vialte mi tampi ca i Bawipa nun thlum al a ngeihmi vialte kan ruah ṭhan tikah Bawipa kan Pathian kan siang lo. Bawipa sihmanhsehlaw maw kan Pathian Bawipa nangmah nih bia na kan kamh bantukin Bawipa tantakmi chungkhar vialte na umpi hna lai. Thazaang na pek hna lai tiah ruahchannak kan ngei, zumhnak kan ngei. Bawipa an nunnak nangmah kut ah kan chiah ṭhan hna i nang tu nih Bawipa ṭhawnnak pe hna law, daihnak pe hna law, hnangamnak pe hna law, Bawipa kan Pathian hi kan nu hi kan pi hi nikhat khat ah kan ton te lai rak kan dongtu si te ṭhan te lai tiah Bawipa kan Pathian ruahchannak nganpi ngei in Bawipa vawlei ah caan hman khawhnak hnga nang nih Bawipa umpi ko hna, hruai ko hna, ṭhawnnak pe ko hna. Maw kan Pathian Bawipa cu cun kan pi nih zeidah a duh, kan nu nih zeidah a duh, zeidah a keneh a si, zei lam dah a zulhmi a si ti kha fiang tein Bawipa hngal in Bawipa kan Pathian fale tu le vialte zong nih a keneh an zulh khawh ve nak hnga ding caah le ṭhatnak tampi an tuah khawh ve nakhnga ding caah kiangkap caah miphun caah khua caah ram caah Khrihfabu caah nangmah caah Bawipa thlacammi le kan Pa kan Pathian Bawipa nangmah he hawikomhnak naih tein a ngei zungzalmi an si khawh cio nakhnga ding ca zongah Bawipa an pi nunlam hi nang nih Bawipa kan Pathian an ca cawnpiaktu nganpi ah le hruaitu nganpi ah canter hram ko. Kan dihlak ca zongah Bawipa kan Pathian kan in zohchunhmi kan nu a si, Bawipa kan siamah a si. Bawipa kan Pathian amah thawngin thil tampi kan thei. Amah thawngin Bawipa nunzia kan thei. Cu vialte cu Bawipa kan Pathian a konglam a theimi vialte zong nih kan i lak khawh cio nakhnga le kan nunpi khawh cio nakhnga ding caah nang tu nih kan dihlak caah Bawipa cawnpiaktu ah canter ṭhan rih ko. Mu kan Pathian Bawipa na kan dawtnak cung lawmhnak bia kan chim i tuzan Bawipa kan Pathian kan caan hmannak tang rihmi zong nang nih lam kan hruai law thawngṭha kan theih lai dingmi cung zong in Bawipa kan Pathian kan dihlak thazaang kan hmuh khawh ṭhan nakhnga ding caah le Bawipa thaizing thlanlei Bawipa program kan ngaih lainak vialte cung tiang zongah nangmah lamhruainak umpinak le Bawipa kan Pathian thluachuah peknak tlamtling kan co kan tin khawh nakhnga ding caah na zaangfah na hal bu in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Vancung in ṭha dawtnak ram cu mithiang mi hna inn. chung kan phan hnu cu vanmi tiang thil tiang he lawm in kan lengṭi cang lai cang lai. Ngaihchiat ṭhennak um ti lai lo, zungzal in kan i nuam lai. Kut ṭial ka in zai hna dawh, sa in kan lengṭi cang lai. Minung kan nunnak ah hin herh caan kan ngei, herh lo caan kan ngei i thazaang i pek zong hi kan herh caan um i kan herh khun caan um i kan herh lo caan zong ka um. Cu bantuk caan thazaang i pek le i hnemh kan herh lio caan ah a sunglawi tukmi caan kan hmuh caah Bawipa min thangṭhat um ko seh. Tuzaan zanlei kan dihlak in thawngṭha kan i ruahṭi dingmi cu Thessalon kua khatnak dal li cang 13 kha si lai. U le nau hna, ruahchannak ngei lomi hna an ngaihchia bantukin nan ngaihchiat nakhnga lo nannih cu a thi ciami hna kong i biatak kha hngalhter kan in duh hna. Jesuh cu thi tho ṭhan ti kha kan zumh. Cucaah amah zum buin a thimi hna cu Pathian nih amah sinah cun a rapi hna lai ti kha kan zumh. Hika Paul nih a kan cawnpiakmi ah kan nunnak ah hin ruahchannak um hlah selaw nun man ngei lo, ṭuan man ngei lo, zumh man ngei lo kan si hnga i cucaah cun kan ton cangmi zongah kan ton liomi zongah kan ton te dingmi zongah ruahchannak ngeimi kan si. Tu kan tuar cuahmahmi zong ruahchannak nih hnangamnak, lungdaihnak a kan pek. Cucaah cun ruahchan nun ti le hoih deuh in thazaang in pe hna usih law ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh i Sermon lei kan luh hlan ah nihin ah kan kaltakmi Pi Sangpawng Sama Sangpawng Sama Pawng si kan ti. A ka dawtu a si ve caah philh khawh lomi ka cungah dawtnak a tuahnak kha vun langhter ta ka duh. Kan nu he 1995 April ni riat ah kan i um i cun khua lei kan tlung. Khuatei ah khua ah honeymoon kan hmang. Cu lio ah Hlamphei i Naga ralkap le Kawl ralkap i tuk lio khi si ko. Ralkap cu kan khua khat ṭhup in an ra. Innkip ah rawl an ei i kanmah inn ah ralkap pathum kha an ra ve i chuncaw cu kan pe hna i he tiah ralkap pawl cu bia kan i ruah. An khim in an chuak i pawṭa soi ding an kawl hna. An hmu hna lo, an i thup dih. Cu ahcun ke cu chun lailing si caah liambah te khan ka ṭhu ko coka ah. Cuticun ralkap cu ka kip ah pawṭa soi ding cu an kawl hna i hmu hna lo i kanmah inn a rawi mi si lo midang ralkap kha kan inn hnu lei bak in a ra ciammam i a ka hmuh cu ra thil na phorh lai a ka ti. Kei nih ei sisin nga ding ding sia ba ka ti. Ding sia nam le bu la khe la bu sin pi lai me ka ti ko. Na rat lo cun pastor tol lo ka fiang lo. Ka thei lo. Na rat lo cun kan kah lai ma tiah amai thap kan ti na hmuah ka hmuah chi cang. Mah tikah cun ralkap thlachia ruat lo cu i thawh lo kha cun kah ding bak ka si ko. Cu tikah i ti awk ṭha hlah tiin ka angki kaa lak i ka va kal. Ralkap thil phorh ding ahcun Awkṭha pa zong nih anih cu pastor si ee tiah a chim len zong ah a ngah lo. Ngah lo. Midang a phorhtu na hmuh hna lo cun ngah lo. Pastor zong nih phungki zong nih an phorh ding si tiah a ti ko. Cuticun ralkap thil cu ka phorh i kan inn pawng tein kaa thawh i celtual ka phan lai ah tu kan u Mang Yang nu Pi Sang Pong nih a ka hmuh tikah a celh lo. Cu lio tikah David hi fa upa bik chang si, a tleirawl lio si. David khuakit na thup rau rau pastor pa potan sui khin nan zangfah lo maw tiah a au chih i keimah zaka David cu vun thlah. Ka lawm taktak. David mang yang nu le David le a nu nih ka nun kha an ka chanh ti tluk in ka ruah. Ka ca a si kho lomi, a har tukmi, zei khi dah ka va hel hnga? David nih khin ka thil ka chong hlah selaw. Ka thi lai maw ka nung lai maw? Zeicahtiah rian hrang ṭuan kho lomi kan si. Cucu ka caah philh khawh lo taktak ka ai ah a tuartu, khua a ruattu, zaangfahnak ngeitu David le a nu an cung hin philh awk ṭha hrimhrim lo. Kan nu hi philh a hmang ngai i thil philh cu um rih minung zong a philh hna. Sinain hi thil cu a philh bak ka philh kho lo. Mang Iang nu a kan dawt ning cu tiah chim a dong lo. I cucaah cun philh awk ṭhalomi ka cungah zaangfahnak lungthin a ngei. Ka inn ding, ka tuar ding vialte khua a ka ruat piaktu Mang Yang nu si kha philh awk ṭha hrimhrim lo ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Cun Mang Yang nu nih nihin ah a fale an si zong chungkhat si zong Khrihfabu kan si zong khuami khuatlang kan si zong ah nihin a thi a kan liam tak tikah a kan roh takmi a kan cawnpiakmi i cawn awk tlak nun kan ca tampi um cucu keimah ka hmuh ning in ka theih khawh tawk in van langhter ka duh. An pa hi saci chum ai chum hei se thong hnih le kum kua khan kan liam ta. Ani hi tang sarih kan kai lio ah kan saza si ka saza si lio cun a ka sik. A ka si tu a si. Sinain thong ka kua song kua le kum hnih ahcun ka Khrihfa upa si ka sik ṭhan ve keimah nih. Laitlang lei cu Khrihfa upa khi kan sik lengmang hna cu mu. Hi ka belte hi kan boss bantuk nan um celh nan si lo hi. Laitlang ah cu Khrihfa upa khi kan pa ṭhi an si zong kan u le ṭhi zong ah kan sik lengmang hna kan ṭihzah ngai. Hika cu sik ngam hrimhrim nan si lo. Cu sa chum hei cu mi ṭha a si. Khrihfa upa zong zimzat a ṭuan. Cu ikan an konglam a vun langhter ka duhmi cu sa chum he nih Mang Iang pa nih Mang Iang nu a helh hi kan ngakchia lio te lente kan i celh lio te si ka rak thei. An inn tual hi kaupi si ngakchia lente celhnak ṭha tuk. Cuka cu lente kan celh i Mang Iang pa cu a chun a zan in cuka cu riak peng ko. Mang Iang nu helh ah mu kha a rak phu taktak ko. Nungak helh cang ahcun caan vialte sining vialte pe kan khin helh lawlaw ding si. A rak helh zong kha a muisam zong siseh, a lungthin zong siseh, a quality zong siseh, cun a lungthin zong siseh, a rak helh phu hrimhrim kha a si ko. Cuticun an i um i kan a tuanbia an chim bantukin amah cu mi wave taphu siam ah a ṭuan cang i lakha ei cang. Cuticun an pa cu college kaiter i degree ngah tiang kaiter. An pa caah san a tlaimi nu a si. Cun a fale hi pasarih nu pathum le pa pali an si. Fale pasarih ngeih cu a sunglawi tuk. Tu le 12 ngeih hna. A hmuh manh hna. Kan chim bantukin mi wave taphu siam ah si tikah Lai le cu zanṭim zong an auh, arkhuang zong auh si, zanlei rawh ne lio zong auh si, a fale he a fale a fa puak pa bu in a kal. Chun nitlak zan khuadi hna nau a ngeihter hna. A foi lo taktakmi rian rak si. Tuchan bantukin overtime ei si lo overtime tam tuk a rak hmuh hnga. Sinain overtime pakhat hmanh a hmu lo. Mi cungah zaangfahnak, dawtnak a ngeih ning le aa sian ning kha tampi hmuh khawh a si. Cun anih hi a aw a nem. Tu tuan deuh an chim bantukin mi aw nem si. Mi min a kawh hna zong tikah a min din le thlum al tein ka kawh hna. Keimah pumpak zong hi kiku a hreng tiah ka timi hi a thlum tuk in ka theih. Cun a fale zong hi a fale pasarih hi min din a kawh dih hna. Nu Mang, Dei, Tangku, Pa Hniang, Hre Hre, Thongke ti bantukin Nini ti bantukin min din nih kawh dih hna. Nu le an quality hi an fale min kawhnak ah aa thei hngalh khawh a si. Fale min min din le kawhnak nem kan ngeih lo ahcun nu le kan bau ti hngalh khawh a si. Kan hawipa pakhat cu ziah min ding kawhnak na ngei lo maw ka ti ka ngei lo ee tiah ti. Zei ruang dah si hnga ka ti cu amah nih a chimmi cu ka nu nih kaa thei hlan ah ka thi tak ee tiah ti. Aw cucu si tak lai. I nu le aw nemnak le dawtnak aw le duhsakmi kha min kawhnak ah a lang. Kei nih ka fanu ka kawhnak he min kua a si. Cu a herhnak pawl ka thlen. Cu idea tam ka dawt caah kawhnak min tam dawtnak kawhnak min tampi ka ngei tinak si. Cucu mang Mangyang nu zong cu cuticun a fal vialte zong si midang zong siseh a aw a nem mi a kawh hna tik zongah aa thlum al te mi a kawh hna kha hmuh khawh hngalh khawh a si. Cun ika bulletin zong zoh usulaw a hmanthlak an tarmi hi a ṭha tuk mah a hmanthlak ning tein si ko. Ani cu aa panh zung aa panh zungzal ika a hman ning te si ko. Mi hmai panh zungzal si. Cu aa panhnak cu chunglei in a dam caah le chunglei a lungthian caah le chunglei in positive lungthin ruahnak a ngeih caah a hmai ah mi hmai panh te um khawhnak si. Cu a mi hmai panhnak nih cu mi nih ngamhnak, mi nih ngamh le hu khawh le tlaihchan a sinak cu a si. Cun mi a tlaichan, hawi a duh, komh nuam a si. A din kan len zongah hika zong khua cun hmunkhat pastor ka ṭuan lio ah nu upa ṭuan an pa zong Khrihfa upa ṭuan i naihniam tein Pathian duhmi si kan kom lengmang hika cu bu dangdang kan si tikah i len zong ca har ngai ani na khuachel ka kal hin a ka sik na kan leng na kan leng lo tuk kan leng rih a ka ti peng mi i tlaihchan kom a nuammi si ti kha hmuh khawh a si cucu i cawn awk tlak nun a si cun mi cungah zaangfahnak ngei mi wife si tikah nau an ngi khawhnak ding caah an tlamtlinnak ding caah miku zong hrah ko ei lo zong can can a um a rian he zong a pehtlaihmi si cun a fale cung zong ah zaangfahnak ngei mi cung zong ah zaangfahnak ngei kha hmuh khawh a si cun khuami ca siseh chungkhar chungkhat ca siseh cun a fale ca zong ca seh mizaw ca zong seh minun sian si mikhiar si lo minun sian singnak kha hmuh khawh si a donghnak ah kei ka hmuh khawh ni cun ni cu Pathian duh taktak mi si khua nu upa a ṭuan i pastor te zeitin dah Bible ca kan hal hna lai tiah pastor te a huhtu pastor te he aa komi Pathian bia ruah a duhmi a si. Pathian duh tuk. Thil dang pumsa lei in tlamtlinnak tampi ngei ko hmanh selaw Pathian duhnak ngeih ṭung lo ah cun tlamtlin si hnga lo. Zeicahtiah Cathiang chung kan hmuhmi cu Matthai 16 ah mi pakhat nih vawlei rumnak, fimnak, thiamnak, thil ti khawhnak vialte ngei ko hmanh selaw an nunnak thlarau sung ah cun zeidal a miak hnga maw ti. Bilehnak cu miak hlah hmanh ṭhahnem lo ti si. Nunnak thlarau ngeih kha Pathian duh kha kan nunnak ah biapi bikmi si. Cucu ani Pathian kha fek tein a rak i tlaih i naite ah a zaw i ka zoh kho lo. Kan nu nih kan va zoh hrim lai ti thaizing ka va kal te ko lai ka ti. Tuzan kan va kal lai ti. Kan va kal i thaizing chun ah oxygen phui piak ding an ti. Inn chung cu kan va asin cun room ah cun kan va lut i thla tawi te lawng lawng ka cam tampi cam ding ka ngei lo. Cui lungdai te le hnangam tein thla ka cammi cu Bawipa hi na fanu i nangmah an duhtu si nangmah an bochantu si na dawtmi fa a si caah temtuar lo tein nihin ah thadam tein na dinter caah nim thang ṭhum ko seh ka ti. A dam dang ding ca zong thla ka cam lo, a ṭhawn ding ca zong thla ka cam lo. Temtuar lo tein thadam tein na dinter caah nim thang ṭhum ko seh ka ti. Thla ka cam dih bak in oxygen han i phut ding an timi kha a cat ko. Kan nu nih a ka timi cu an daw tuk an hngah si ko hi a ka ti. Chim duhmi cu Pathian a daw i Pathian aa bochan i Pathian zong nih a dawtmi si caah temtuar lo te i din timi hi a fawi lo lomi thil si. Fah lo tein a dong a dong ko. Cucu Pathian a duh caah si ti kha an nun ah i cawn awk tlak tampi hika in hmuh khawh a si. Nihin ah Khrihfabu ca zongah, khuami ca zongah, chungkhat ca zongah kan u, kan nau, kan nu, kan pi nih a kan liam tak cu ngaihchia ko. Vawlei ahcun kan in ko lai, kan tuar ko lai, kan tong cuahmah ko lai. Sinain kan biatlang tar bantukin ruahchan nun a ngeimi kan si. Nunnak hi pum nunnak a dih a pin lei ah nunnak um rih ko timi ruahchan nun a ngeimi kan si. Paul nih cun Rom pariat hleiriat timi cu atu lio kan inn kan tem mi hi cu hmailei phuan a si te dingmi sunparnak he tahchunh ah cun zeihmanh ka rel lo ti chim awk tlak si lo ti zeitluk hmanh temtuar ko si kan ngaihchia ko hmanh har ko u si lo kan ton te dingmi kan hmuh te dingmi sunparnak he cun tahchunh awk tlak lo ee tiah Paul nih ti cucaah cu nih a langhtermi cu ruahchan nun a sunglawi tukmi ruahchan nun kan ngei ko ti kha hika hin hmuh khawh a si vawlei cu mitthli tlaknak ram a si Lawmtang dong kan tong, kan mitthli tla ko, ngaihchiatnak dong kan tong, kan kan mitthli tla. Harnak phunphun zong kan tong, kan mitthli tla ko, bikin ngaihchiatnak ṭhennak kan ton tikah kan mitthli tla khun. Sinain mitthli timi hi a lak si hrimhrim lo. Hmual a ngei. Rianṭuannak a ngei. Hika han ve nih Bill Hathaway an timi nih Bible charchan in mitthli a rianṭuannak le a power ngeihnak a langhtermi cu mitthli tlak timi hi derthawmnak asinain power a ngei tiah a ti. Cun mitthli nih hin bia in chim khawh lomi feeling kha a langhter a ti. Isaiah 38 panga kan hmuhmi cu mitthli he thlacamnak nih Pathian lungthin a tongh i Hezekiah zong kha a nunnak chap a sinak zong kha hmuh a si. Pathian nih hin a ṭapmi, a ṭah a thumi prophet Jeremiah zong kha a thim. A lungṭhawngmi a ṭap bal lomi si lo, a ṭah a thumi prophet Jeremiah zong kha hman ko. Cun a mitthli he a ciah i thla a cam pengmi David zong kha siangpahrang ah a thim. A hman. Mitthli nih hin dawtnak a langhter ti. Tears are sign of extremely deep love. Mitthli nih hin dawtnak kan ngeih hrimhrim ko tinak kha a langhtertu a si. I dawtnak ngeih ṭung lo cu mi ṭah khawh a si lo. Dawtnak ngeih lo ahcun kan tonmi ah ṭah khawh a si lo, mitthli tla kho lo. Cu mitthli a tlakmi kha dawtnak nih chungle dawtnak nih a langhtermi a si tiah a ti. David zong nih timi cu Sam 56 ah ka mitthli cu na thawl chungah na khon hna, na rawn hna tiah a ti. Bawi Jesuh zong kha ngaihchia a dawtmi Lazaruh a thi tikah a ṭap ee ti kan hmuh. Paul nih cun mitthli tlak hi kan minung kan kothoh si ti zong a langhter i a donghnak ah cun mitthli hi damnak pakhat si ve. Biathlam chung kan hmumi cu an mit an mitthli vialte kha a hnawh dih hna lai tiah ti. I mitthli cu ka um hmanh selaw khi tikah khin mitthli vialte kan mitthli vialte kan hnawh dih si lai mitthli um ti lai lo tinak si. I kan hlabu chung 32 kan khamtu bawi ni bang a tlang ni bang na tlang timi kha a hlan vun sak ahcun aw ṭha ngaimi kha ka hrawh sual lai. Man hla ṭha ngaimi kha John Keble nih a phuahmi si. Ani hi London ah England ah ummi si. Oxford University zong cachimtu si. Pastor zong si. Catial thiam zong si. Hlaphuah thiam zong si. Ani nih hi hla phuahmi cu Luke 24 29 chung i Amos lampi ah zultu pahnih bia an i ruah liopi ah Jesuh nih an hnulei in a hei dawi hna i kan sinah um ve ko zanlei ni tla deng cang khua mui deng cang hi tiah an sawmnak kha chahchan in hi hla hi a phuahmi si. Amos lampi ah a kalmi minung pahnih cu zanlei cang, ni tla deng cang, khua mui deng cang an ti nain Jesuh he an i ton i bia an i ruah cang hnu cun ni tlak zong an thei ti lo, khua mui zong an thei ti lo. Cu charchan in hla a ṭialmi si. E, cucaah cun hi hla kong te a tuanbia van langhter chih ka duhmi cu A hla a cang thumnak i a langhter ning ahcun Bawipa nangmah na um caah thihnak caan kha ka thin a phang lo. Keimah he umṭi awk caah ka sinah nifa ra tuah Bawipa tiah a ti. Nangmah he ka um caah nangmah he ka um ahcun thihnak ngaihchiatnak ka ṭih lai lo tiah ti a cang thumnak hin a hla muru hi a langhter ngai. Hi hi hla kong ah tuanbia a um cu voikhat cu zan mui khumui ah tilawng nganpi khi rili cungah khua tlawngmi um. Cu lawngpi cu tilawngpi cu thlichia tilet ruangah ti chung ah pil. Cu tikah zawnhnawhtu minung tampi nih a hmasa ah nu le ngakchia paohpaoh kha an lak hna i lawngfa deuh sinah lawngfa deuh chungah an chiah hna ti si. Midang kha an bawipi hna lio ah cu lawngfa te i nu le ngakchia an chiahmi hna kha lawngfa te kha a zahnak zong um lo a zaptu zong um lo. Zeicahtiah tuan deuh ah cu lawng fate a zahnak cu mi nih lentecelnak an hman sual lai tiah an thup dih an thup caah a si ti si. Cu tikah thlichia nih lawng fate cu a choi diam ai. Midang zawnhnawhtu an rat tikah cu lawng chung cu lawng chung i ngakchia nu le ngakchia cu kan khamh hna lai an ti an ti nain an an chanh kho hna lo. Hi cu lawng chung i nute pakhat nih hi hla hi a sak ti si. Kan khamtu bawi ni bang na tlang nangmah sinah cun khuamui ti um lo tiah hla sak thong khan thei ti si. A thi ding aa theih cang. A nunnak a dong lai ti a theih cang. Ni a tla cang lai ti a theih cang. Asinain Bawipa sin ka um cang lai, Bawipa sin ahcun ni tla khua mui ti um ti lo timi kha ruahchan nun a ngeihmi kha a nunnak a dongh lai te ah Pathian a thangṭhat i hla a sak kha zawnhnawhtu nih an theih i cu a hla sakmi an theihmi nih a bawmtu vialte an thinlung chungah rian tampi ṭuan. Nihin ah thihnak kan tong, ṭhennak kan tong. Mitthli he kan ciah. Vawleicung cu mitthli he a ciahmi kan si. Sinain ruahchan nun ngei kan ngei. Nihin ah kan u, kan nu, kan u Sama Sawmpawng Mang Iang nu cu ni tlak ti lonak, mitthli um ti lonak, khua mui ti lonak Pathian he aa din cang caah cucu kan ruahchannak si. Cu nih cun thazaang kan pe law, ṭhawnnak kan pe law, hnangam nun kan pe law, cu nih cun teinak nun kan pe hram ko seh kan dihlak Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Kan dihlak kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Pi Sangpawng nih hi vawlei nunnak in kan kaltak ruangah ngaihchia lungkuai in ummi a fanu fapa tu le fa vialte dihlak cungah siseh, u le nau, ṭa le pa vialte chungkhat sahlawh rualchan dihlak cungah siseh, tuzan caan ah hi ngaihchiatnak hrawmpi awkah hika hmun ah a ra i Pathian bia le hla in hnemhnak a tuah i hmai a hun a langh i ngaihchiat a hrawmpitu Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau sin a rami daihnak hnangamnak lawmhnak lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.